Siwmai, Sally Holland ydw I a fi yw'r Comisiynydd Plant. Fy swydd i yw diogelu a hyfforddi hawliau'r plant a phobl ifanc yng Nghymru. A dyna pam dwi'n credu i fod yn pwysig iawn i newid y gyfraith sy'n rhoi hawl i rieni ddweud pan fyddwn ni'n bwrw i blant i fod yn gosb resymol. Dyma fy'n prif reswm. 1. Dyma'r un gyfraith gallai feddwl amdani lle mae gan blant lai o amddiffyniad nag oedolion. Mae rhaid i ni roi mwy amddiffyniad i blant, nid llai. 2. Mae'r ymchwil yn dangos pan mae plant yn cael eu bwrw i bod yn cael canlyniadau gwaith na phlant eraill. 3. Mae 46 gwlad wedi newid y gyfraith. Pan rydyn ni'n newid cyfreithiau, mae ymddygiad pobl yn newid yn gyflymach na throi a ddysgu yn unig. Mae'r amser wedi cyrraedd ein gwleidyddion gymryd y cam hwn a chael Cymru i arwain y ffordd ym Mhrydain. Dewch Cymru, ymlaen!